Shalom. Ada orang sudah mulai. Ada saya tek informasi. Kor Esther dung makatidakon hapor siaon. Dohot kor Maranata dung majahatik ting. Ruas ni huriata tapasada marohata tapuka maparminggota diarianon marede maita sebukede nomor 574 ayat sada sahatu tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say tangihon maswarakku ale Jehovah, mulo jojo wow. Didok rohaku, homadok, luluy hamu mabohikku, atong bohim manahulului ale Jehovah. Say unang matabunihon bohim marado ponau, Jehovah do panodangi diau dohot hatuauku, tumida ise mabiarau, Jehovah do partanobatoan ningolukku, tumida ise au biahaton. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata paragogo na sohatu dosan. Ama namin na di banwa gidjangi. Usehon matodim na badiay. Dohot hapistaran na siyan hotu saluhut huriam. Asalam rarat jalam hot hatam na badiay. Di tonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras niroha dinaposom majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiay, patoktong mahuhut rohanami mangoloy ho, sahat ro di bagasan haporsiaw nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamu mapatik ni debata hima patik pawaluhon dohol lapatanna patik pawaluhon unang homanakko dia do lapatan nii ondo ikot dihabiari rohatta debata jalai kol holong rohatta di ibana asa unang hita olo madobo hepeng ni donga jolma manang mabahin bisuk-bisuk mangalas supon boniaga ikon si baga daun ni rohatta ro artani dongan jala siramot tonoton atong rak mangidohom mahita mangulahon na bartu patik nai ale Tuhan debata saya pargugoi mahami mangulahon na bartu patik ni amin. Tatopoti madosat tanagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para sirohami dahami dadangolon. Rodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masa gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunak pa ingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami ho barto asi ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Tabigema bagabagan ide bata taringat tu hasesani dosata. Alani pangalau siata do ubahina tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisak perhitian ni hasang apota. Jala binahin ni bugang na malua itahilala. Hasangapon madi debatan na digijang. Amen. Epistel di perminggot tasadarion di mana tersurat di Yohanes 5 ayat 1 sia. Yohanes 5 ayat 1 sia. Tajahama marsikat soring. Salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi. Jadi nakok ma Yesus tu Yerusalem. Marpeahan do di sitorop halak na hasitan nama pitung nasarion na tiarapon akan napay mamahon hagusang niaki. Alay adong madisi sa halak naong 30 taon leleng na marsahit. Jadi diok na marsahiti mamangalusi ibana. Iya le Tuan, dang adong napaduruhon na manuguaw tuparidiani dihagugusang niyaiki. Ay madok rodo piau nunga dijuali na asing ahu mijur. Ayak siara majahita. Jadi pitor hisarma jolmai dihidat malagena laos mardalam ma alai arisabat do. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amin.
tóc thong đi qua nói đi ở đó con anh làm tu tình yêu lại tình apa ton đi ở kỳ lao membalu nai. Taha tidak ko maha porsial tai songon na hina tidak ko ni dong atas saha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman di silatus na mate terpajal lo ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluh na manaik tu surgo lahudul tu siamu depata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana pay mamulak soko tutan on manguhumi halak na mangolo dot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria topan halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangolu sokot di daging halak naung mate doho dihanguluan na sorasuda amin.
Tikting di Minggu Eksaudi 20 Mei 2022. Na parjulo goar ni Minggu. Goar ni Mingguta sadarion ima Minggu Eksaudi doho tema ditangi ho debatado jojo ni aka partigor. 2. Maka tidakon hapor seaun. Di hari sadarion Minggu 20 Mei 2022 di permingguan Botari pukul 10 alu maka tidakon hapor seaon nama sahalak naposo doli-doli. Napatuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu 12 Juni 2022 di permingguan pukul 10 patu pawan ni huriata do padidion nabadia tu natoras nanaing mabuan danak padidioni asaro marguru di hari Kamis sia Juni 2022 pukul 10.06 maringana di gereja huhut mabuan surat pengantar sian situa wik dohot fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir na paupaton nanaing marbagas tikting parjolo dohot paduaon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Bernardo Mahulae anak ni Amata Besli Mahulae tubuh ni Inata Elmas Parhusip ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok dohot Oroana Afra Claudia Boru Sigalingging Boru ni Amata Insinyur Lidon Siagian tubuh ni Inata Situa Rosaini Boru Sitopul ruas ni HKBP Petukangan Resort Petukangan pama sumasuo di hari Sabtu 4 Juni 2022 di HKBP Petukangan na palimahon ruas Parguru mamuka sadarion Minggu 20 Mei 2022 gabe ruas Parguru di HKBP Depok Sadama keluarga Nyamata Kasium Sirait Inata Herdelina Boru Simajutak Rapdoho Tolu Yanakon Inganan Dasida Perum Pasadena Pasir Putih Blok B Onom Gang Alif RT 07 RW 2 Sawangan Wek Jeriko Manang kelompok 11 Napaonopon Barita Habot Niroha. Nah di hari Selasa 24 Mei 2022 nungajumolo marujungolu sahalak ina nyonya siahaan Berdiana Boru Seregar umur 75 tahun ruas ni Huriata Nasian Wek Kolose tu udean di hari Kamis 26 Mei 2022 di TPU Kampung Kadang tuhatama na mga puli keluarga na tininggal hona. Papituhon parminggion khusus ibadah alternatif. Di hari Minggu 5 Juni 2022 di Parmingguan Botare pukul 10 alu patopawan ni Huriata do parmingguan khusus manang ibadah alternatif. Napawaluhon pos pelayanan Arko A Parmingguan ni danak sekolah minggu di Pospel Arko di Patupama memuka hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 masuk pukul 7 WIB. B. Laho pahebakon Pospel Arko, parupuan pos pelayanan Arko, naing patupahon bajar di hari Minggu 5 Juni 2022, dung sipul permingguan manogot dohot arian maringanan di halaman ni gereja HKBP Depok Sada. Pasiahon pertemuan pengurus seksi dohot Padita. Pertemuan pengurus seksi dohot Padita patopaon nama di hari Minggu sadarion 20 Mei 2022 dung sipul permingguan pukul 10 maringanan di GSG lantai sada. Na pasapuluhon tikting na so jinahahon dohot barita parhepengon
tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huriata marhite kode respon cepat QR code naung adong di ganup bangku kudula tabe dohot marhite grup WA di kelompok masing-masing. So nganima tikting masa di huriata di bagasa saminggon saya di pasu-pasu tuhat tamay bain sangap di guarna.
Dameni di batana sumurung sian saluku naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Di hamuna donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus. Barita nauni nagabi hatan debata di minggu tasadarion minggu eksaudi. Natar surat di buku Pesalmen Biddu 17 ayat sada satu ayat onom tangi hokamuma hatani debata. Tangi yang mangido haluau. Tangi yang nisidampit. Saya tangi mahasitongan ale Jehovah. Tangi homma alu-alukon. Saya tare homma pinggolmu. Tu tangi akon sian bibir naso marpangatci. Saya dapotan uhumma ahu sian bohim. Saya ditata matamma hasitongan. Nunga didodoho rohaki. Ditikirho borngin nai. Dilalaho doahu. Hapedang adong jupakko. Hupo pangi do akka pikirakku. Asa unang mangalau si pamangakku. Saya marjaga doaku dilakka-lakka ni jolma si pangarupa. Diakka pabahenan ni jolma dopak hatani pamangam. Saya diu-diu lakka-lakkaku doakka bogasmu. Dang mauraur pangalakkaku. Saya hodo hupa jauh-jauh. Ai dia lusi hodo aku ale di batan. Saya tare homma pinggol mutu aku. Tangi homma hatakon. Ima sahakna. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Didok pad dibisuk. Ia ngolu ni jolmai. Ia ngolu taon. Digo barhodo
ima songon garpa. Aron do na sumanada di hamak kadongan garpa. Gobok. Lapatanna di do akapat dibisuk di gobar hongulu taon songo garpa. Ala garpai dipakai ima untuk kenyamanan. Asa aman bagas tai ikut digarpado. Asa aman bagas joroon ikut digarpado. Asa aman nang akka gedung ta manang mobil tape ikut digarpado. Jadi alin wang hebat do garpan wang na luar biasa sudah pakai pin. Lapatan dia makadonga saha porsyam garpai ima asa nyaman barang nyaman ngulunai ikon arong garpa alai dang boy holang garpai laos mangihu domu se ima anak hisuna tabotor mesti anak hisu kucinai lapatan dang marlapatan garpa molodang adong anak hisuna. Jadi tung sadong do lapatan di garpai molodanga dong anak hisuna pitor di bolokon namai molodanga dong be anak hisuna. Lapatan la somonido ngulut taing di dok akapat debisuk bahwa di bagasa ngulut tahun ikon nama si reina do imang garpa dohot hisu. Songomima nan yadopan ni parpesalmi. Dia dopi imana do ima nahona garpa ibana na dihilala imana ima nakaingani di bagasan ngulunang na tarkurung jala dihilala mana hira na targogot tarkuci alanya kahamolon alanya ka ima nakaingani naro akahamolon sian akamusunang na pahata-hata ibana menghadapi kondisi nang songoni menghadapi hanggina menghadapi sadirina hira na targappa nama di bagasan ngulunai alanido boy ma songoni nang di bagasan nguluta alai laos di si bagasan turputondo ahado anak kicu ahado asa boy hita malua sianing iya di ngulutom anak kicuna ima nata bereng hapor siam. Anak kisuna ima nata bereng tangiang. Tangiang do ima anak kicu ni ngolu ni akan hapor siam. Tabuk kama. Sada Korintus 10. Sada Korintus 10 ayat 10 tolu. Hujaha homma songonon. Hola pangujunan na patut di jolmado na mangonai Tuhamu. Apo saddo di batang. Dang loason na hamu ujunan lobi sian gogomuna. Ibana na paroho pangujunan ni laos ibana do mabahin hapatian na asa tartau kamu. Lapatan na masayulido hatay. Molo pehira na tartuju kamu hira na targarpa alay di do hatan debatan na kay gani. Di mana do anak kicuna, di mana do hapatian na, dang di pasobum, dang lobi sian gogo doho sian ima nasa namasa di bagasang ngulumunay. Alanima dia makadonga sahapor siyam ido goar ni mingguta sadario. Eksaudi. Saya tangi homma suaraku ale Tuhan. Moro tema ni minggu tay ditangi ho debatado jauh-jauh ni partigor. Asana indo hono ni turpukodo molo mar eksaudi ima paingot to kita doi asa unang marnaloja ganuk tiki unang marnaloja majauh-jauh debata.
Jadi sutung tahila laru pani hola sadari maju tu de bata. Anai molo mar eksaudi ima ikut dipabotohon. Jala ikut jauh imana terus manorus di pangaramotion doho di padonganion ni de bata na di bagasanguna. Amen. Ido ikut terus itang. Maju de bata. Molo dan terus ita jauh tu de bata boy do gabe ima bagasan pangujunak kita. Boy do gabi madabu kita ima naking namangasaw gogo. Ima namangasaw pikiran, olor gabi depresi. Alay molo terus kita mareksaudi, majau-jauh de bata, terus manorus, manantu dia pihita mangalaka, jauh terus Tuhan, dongannya Tuhan, Tuhan. Setiap kita melangkah, berengota manakangani, taridama hubungan, harosuon kedekatan doho debata tahilala manakaningani ima ditangi ho debata do jojo ni parti goring itorboido rasa honota bagaimana komunikasi bagaimana ima nakangani pakkelalahan ni songo pakkelalahan ni parpesalmen memang dihilala parpesalmen do songo dia makadongan dihilala Raja David do songo Raja Ibana maul manguluhon bangsoi maul memimpin bangsoi ala dihilala Ibana do masai maul do memang manguluhon bangso Israelin ido benese ido si Musa nasida di guari do bangsoi ima tegar tingkuk ala batannya kamang do taminang tegar tingkuk bahasa Batak. Si jogal rukung. Sangonido Raja David menghadapi bangsoi maulkian. Ana memang si jogal rukung go ibering mana bangsoi. Isido jeng-jeng na. Disido juga na. Disido jumarojor. Disido isima suri rupani imanakangani na tegar tingkuk jogal nirkungai ido benda se jojo ibana ala ni jogal lay hira memang maaf kata dia makarungan hira betti do halak Batak betti lapatanna beda tipis ala beda tipis be ala na jol mana malodui sutung tahila laru pani ala ni nahurang nadia ale parrokamu ma ala nama lodo jolma sayolo jeng-jeng ala nama lodo jolma sayolo imana kayangani mangalo ala nama lodo ido ubaina terkenal do yadena rupani makatai menna mardiskusi hala Amerika hala Rusia do tala Indonesia HP hala Indonesia naro tala Batak Bamakatay malaki, taringo tu kecanggihan teknologi nadong di negara. Roma, Amerika. Kami sekarang sudah luar biasa. Kami sudah menemukan pesawat hanya 2 jam kami sudah bisa ke bulan ini. Itu Roma Rusia, kami juga sudah menemukan pesawat mau ke planet Mars. Hanya 3 jam kami sudah sampai ke planet Mars. Inna ala Rusia. Roma Indonesia kalak batahon. Dan ngolo kalah. Kami juga sudah bisa menemukan dan sudah hebat. Kami orang Indonesia, orang Batak. Khususnya kami orang Batak. Sudah menemukan pesawat. Mau piknik ke matahari. Tersonggok mah. Amerika do Rusia. Odo pihya. Hubigi hami. Bui pesawat tu matanya hari. Di narohani ala Amerika do Rusia. Rusia do Amerika ala internet na jago. Bagaimana mungkin kalian bisa ke matahari? Terbakarlah kalian. Wah, teror ala Indonesia ala Batako. Jangan anggap kami bodoh orang Batak. Kami piknik ke sana malam hari, bukan siangin na. Bimehebek nih. Halak Batak hirupani. Alanya makadonga sahapor siam neneng idotan di bagasa 30 tahun imana kay songonimang para pesalmen mangadopi bangsoi nang mangadopi imana kangani akka anggota nay alay berengot tama di bagasa 30 tahun ayat sada 1 ayat
onomon. Adong piga-piga. Nanang si putih hatta. Na parjolo si putih hatta ima ayat sadang. Saya tangi mahasitongan ale Jehovah, tangi homa alu-alukung. Saya tare homa pinggolmu, tu tangiakon sian bibir naso marpangati. Tangi do debata. Di tangi yang ni halak naso marpangati. Odo na parjolo di hinala parpesalmen. Bahwa doa orang benar. Di jolo imanake akapartigor. Bahwa Tuhan mendengarkan segala doa imanake naso marpangaci. Molo idok marpangaci. Munafik, berpura-pura. Ahyaro songoni rupane saya ada nilayanan. Padahal lalu molo martangiang si teres ruas. Allah sih martanya mana? Ali Tuhan debata. Debata ni si Jakob, debata ni si Abraham, desa ni si Ishak, debata ni si Musa, debata ni si Elia. Sudah itu. Ujungnya si teres maruasi. Mula pertanyaan namang unang si tuan tujuh bunami. Holam martangiang hampir satu ngajum ninna. Olah no gabe marpangaci. Alay una songoni labatan dadang ala ni kata-katain. Dang ala namar noni. Alay di do parpesalmen akangani ima ditangyo kodo debata. Tangi yang niakan naso marpangaci, naso berpura-pura. Alay yes ni roha do. Molo jamita nari minggui. Ima rogate. Tangiang margogo si tutu. Tangiang yang kena porsia. Songoni mahita dia makadongan. Tu songo dia pe tangiang tai. Tung pedek pe, tung manangape di woto debatadui. Lapatanna bahwa Allah itu maha tahu iko dohono taruh Allah unang marpangaci. So tung gabi berpura-pura tangiang tai. Allah di igildo bulus ni roha namar tangiang imana parjunu. Napa dua hong di ayat 2 ini. Di ayat 2 di dok ima songonon. Saya dapotan maahu sian bohim. Saya tatap matamma hasitongan. Ia sumber ni hasitongan ni ima bohini di bata. Songoni do bangsoi nang dingonu ni si Musa nung kita dana sida di bata. Nung didok di bata to na sida. Taida madia makadongan. Ditiki do pakko di bata bohina. Dapotak kamonangan do na sida. Ditiki do pakko di bata bohina. Dapotak kasitongan. Dapotan uhum, dapotan pasu-pasu. Ino benedo imana, ima do pako bohimido, gabe songongolu ni hati gorat di bangsomon. Alay teida. Hola ditudal ho debata bohina siya bangsoi marmatean. Hola ditinggal ho debata bangsoi ima gabe tu habuangan. Songonido ngolutta. Molo dang be mamasu-masu debata bohini debata to keluarga tai. Ingo ma harauson na mesi. Api narok nama di keluarga ini. Lapatan na bahasa aidang bohini de batabe namano dangi huriai, dang bohini de batabe namano dangi anak kotai, dang bohini de batabe namano dangi ngulta. Holan na paturi mason nameng, holan na ribut nameng. Ido benda ido para pesalme dia ayat 2 bohimma Tuhan gabi hati goran, bohimma Tuhan ima nakengan sumber, ima moredok sumber bonana. Jadi kod debatado gabe sumber ni hati gorat di keluarga. Amin. Be kamu mani batana tabuan rumah tanggamu ni suami istri na hola muda nusa gerijom bajo kopi ma mun nakamata itur hato dewenon nei. Alai molo sibulis do ena songo pakmu do tangamu itur ninna dui. Nabatuluhon di ayat tolui. Nunga di dodohoro haku di tikir hobor nginai di lalahodo au hapeda ngadong jupako hubo pangido aka pikiraku asa unang marpangalaosi pamangaku omma museno bagas dia makadongam di dok parpesalme songonom ala porsia di ibana suliki maau inna di dodohoro di tikir horo di lalahodo di berekoro bor nginai di bere kodorian ni lapatan nak rade doa fit and proper test rade doa sadi hari pe tung tebu ma pakai lalahan ni parpesal ni sunikit bereng bau Tuhan arian manugut borngin nai adong lakaku nasing-asing tebu bigion ikut songoni do pos ni rohani inata to mata lala au sulikit arong di bere ko boruni raja borngin nai songon nasing-asing
Arong di berko di pokon songon nasim pinna. Ay molo dang di bota mata be pinni inatta berbahaya dui. Berarti garpanai dang dengga kucinai. Molo pola do amata inatta dang masetusan pinni hemponna. Ada mau ditanya, atar dibayar di si nai anuang inna iban wari inatai nayahen na HP bawa do. Iban namatai amani haposan HP selingkuhan na bangiri do ay ngiri do ay lapatan na ikut diboto inatai do pinni amatai unang ketong gabe dangi boto ikut diboto inatai do pinni amata songoni amata ikut diboto pinni inata mau lagi boto berarti gapana mago kucina ido benar kay urok semulana molo digarpai dangadok kucina boloko kamu mahim pemunai ala ini kau masih boto ado amata do ido benar ido para pesalmenon di boto hodo Tuhan di dalam hodo di silukito ale sotabu tedeo mabah 200 ono pulpitu tedeo majo 200 ono pulpitu bukede 200 ono pulpitu Tadi mah, oh Tuhan sulikit maha, sonangi rohku takkan, goku soalnya, Tuhan paringkan, hebat ni mana tuh? Ido ibana rade sulik kita. Ternyata isi do taboto Raja David Allah halak nasi tong, halak nabonar, halak nasi tia. Allah ni anak dengan Allah berani mana madok sulik kita Tuhan. Iko berani do kita nama dok todo pendebata Tuhan sulik kita. Manang tu dia pe iboto hodo korupsi doau, nepotisme doau, kolusi doau, adong na jahat ikut berani kita madohi nang tuisipe na papaton di ayat 4 tulu ayat nayon jadi tersebar jauh mamang tenang di ayat 4 didok songonom saya marjaga doaku dilakalakan ni jolma si pangarupa dia kapabahenan ni jolma dopak hata ni pamangam jadi umam senotabu dia berani berkatakan dirate ibana do dijaga ibana do jamut do ibana makatai berkau makan dijaga ibana do hatana dijaga do nakana itu benda halak batak begas dui mulu halak batak nama dok manat unang terhubung dadap unang unang tertutup nama lapatat dui molo ikom manati ta dadap pita lapatanna gabe makoro pasu-pasu dui alai molo asal tapat dok do hatatai asal tapat dok do nang akka komunikasi tapat dok ima nang diakka media berbahaya dui itu benda-benda negara adong undang-undang IT molo bermedsos asa hati-hati asa dijaga manat halak naso hati-hati boy dui madai butuh penghukuman halak naso manat boy dui masuk penjara bah itu benda do kalak bata rupani upame mangakak mapadi tongane para-para nane upani akan nasi mangalak do masuk penjara na balam ngiri dui lepatan orang asal lepabe kalak bataki orang yang tidak hati-hati dengan jarinya orang yang tidak hati-hati di hatana boy dui masuk penjara alaya kedua ruas ni HKIP dari pusada akan nama anak dui jala aka najaga
napatanna berani mangarate songo padok ni parpesalmeno huratte malakalakaku huratte mahataku asa labok tabu bigiom na mangihu nomor 5 ayat 5 di ayat 5 di do imana sai dihuti lakalakaku do akabogasmu dang mau raur pangalakaku prinsip hidup ni Raja David ima dangolo meoleol prinsip ni Raja David ima dangolo terpengaruh au yakin memang songoni do aku boto rupani saya dido hati do naroha molo dido ala Eropa prinsip orang Asia dan orang Indonesia murah terpengaruh meoleorina hati do naroha alai menampai hati roha itu karena mereka buktikan secara psikologi na murah-murah meoleol na murah-murah terpengaruh nunga dipisakir rupani nasi goreng ala hola dibikin dengan nai ikan lele na oh gati mabah ikan lele hai mana ay ngiri do ngai catat setor meol hola dicatat tu hola dibati bay ma dia ba nasi uduk mana hola dibikin mesti agak tahu ada ikan dan ayam ini gati mabah dangi itu adalah karena kurang prinsip hidup benar mana ikut didok para pesawat kang udang meoleol ai didok imana prinsip hidupku dang meoleol maro jangan ibana jadi memang batu kacik doi alai molotung hatan itu hata pena pengotok kita asa terbiasa doi kita imana kangeni songo si Joshua di Joshua saya ayat onom satu ayat siai unang meoleol ho tu habirang tu siam pirma todim mangalaka jala marsi ho to tu debata jadi di mana asa di pasu-pasu di bata ikon marsio unang meoleol unang tangi-tangi okalakan unang tangi okalakan alai prinsip mumasada jangan pernah terpengaruh oleh si A oleh si B manang bo HP songono dapat dita sio bingi boleh na memang naror pangalahoni unang turinna joli tilusuri jatuh tohodo unang termurah terpengaruh ay narwa pangalahoni padita siraiti memang itu turinna akan ngiri itu narwa pangalahoni padita sio bingi julu prinsip lapatana unang termurah meoleol alai ikon berengot tatu julu lapatan dia makadonga saha porsiaun lausido na naik dohon na tuita asa pirto dita asa bohita mangalakau dengan taingo maju sua sada aya onom satu sia didok kuasai pikiranmu marhita tande bata kuasai roham marhita tande bata kuasai lakalakam beratabuan molo sata kuasai lakata gawe lomo ni rohan de bata amen na parpudima di aya onomi didok om malas om matemani mingguta sai hodo hupa jauh-jauh ai dia rusi hodo ahu ale di bata sai tare homma pinggol mutu ahu tangi homma hatakon om manatabu imarak ngani badan ni di bata dakya mubasyak kita alai dengan syarat dia mai hot di bagasan ibana ido molotai dan dong di 5 Musa bidu 20 sia ayat sada satu ayat pitu dido pada ni debata jo maahu jala arusak kumahamu jo babangsoi jala marsitutu dido debata matu nasida di pasu-pasu ido benar ido debata dang ihur bihamu alai gabe kepala anak-anak Tuhan tidak pernah menjadi ekor tetapi tetap menjadi kepala alania ala badan nadi alani taju jala talusi hidup benedokon jadikanlah Tuhan tempat curhat kita unang mana asing jadikanlah Tuhan tempat komunikasi kita jadikanlah Tuhan ima nama nangiun jujum dohot tangyangmu dan berserulah kepada Tuhan juju mahita ganup tiki ganup ditik tu debata dungi didok malaking alusan name hidup benedok halak batak benda sehat-sehat halak batak alani ad-daliman andalkan iman itu tahu jadi beber kau halak batak sehat-sehat na mo na begak noai alani andaliman andalkan iman Tuhan akan memberikan berkatnya kepada kita amin martaya mehita maulia temadiho ale Tuhan de bata di pengoto kami marhiti hatam nabadiyai asa totok kami Tuhan ima terus juju tu adopam mereksaudi ditanya kodo Tuhan juju ni akapartiori dia kodo Tuhan anak kisu
Ngolo pe jojo targar pahami ala niya kahamaulon. Targar pahami to ala ka persoalan. Targar pahami to kana pojot di bagasarwan nami. Ale di lokodo kuci Tuhan imatangiang. Doho haporsen nami asamar panidangyo kami Tuhan. Songon na posompar pesalmen di panidangyo nei Tuhan. Gabi di lokodo alus do jojo ima hobartu sakkamu do tulomu ni Tuhan. Tuhan di bata la songon ima Tuhan di bagasa tikiom. Patupaon di huriam maano Tuhan di minggu sore. Tu sahalak da pemuda ima Tuhan. Maka tidak kon hapor siaon asa homa Tuhan nama sumasu ulau ni songoni nang disakka padijun nabadia di tanggal 12 pasu Tuhan nang disakka ni naposom nang mardonga saripeng ima Bernardo mahulai rabdohot alpra Claudia boru sigalingking pasu ma Tuhan sakka ni nasida obar tulomo ni roham na songoni Tuhan ruas parguru ni huriam asalam mana tahu nas Tuhan nasida di lomo do disakkat ni roham amanami kasiun sirai inanami inang bur simajutak rakdo tulu dak danak totong ma Tuhan di bagasan padongan yomu Tuhan anggia gabi ruas na burju di tonga-tonga ni huriam songoni nang ruas na tabba keluarga waldema naban inang boru batu bara rakdo sadaya nakona paso ma Tuhan nasida gabi ruas na burju di som nang ali Tuhan bolon nami di bagasa tayang nami natongon marhabo ni roha ima huriam terlumobi keluarga sihaan dinaung ijuho Tuhan ina nami inang sihaan boru si regar homa Tuhan na mga pulisi dia kapino parna Tuhan saya totong ma Tuhan ho na masuk keluarga isu dia kapino parra marpakirimon di bagasa kolong na siakko nang songoni Tuhan patopan ni huriam di tanggal 5 Juni 2022 di pukul 10 lalu ibadah khusus manang ibadah alternatif tuaka yang nakon nami na po sebulung homa Tuhan nama sumasu ulau ni nang songoni Tuhan tokenari di pertemuan ni seksi dot na po som kapadita pasu ma Tuhan nang di pos pelayanan arko saya tahu ma Tuhan di pos arko Tuhan di baga-bagami nang sakap ni huriam gabi huria na balgai huria na pinajongjongmu nang dia keulaun ni huriam dewan kununia marturia diakonia patulus be Tuhan nang dia di bagasan parsahito perus ni huriam amanami J pahoton abarita hulman manulang nyonya tambunan bor sipahutar a simajunta mesian erpanjaitan ale Tuhan debata marhite khwasom do tangamuna badima na mga lehon hamalumon tuak karos ni uriami nang soni Tuhan na sokara kami dope homa Tuhan akana mamaso-maso na maligugo tuak karos ni uriam nang natopet Tuhan di bagasa minggon na marulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan pasupan sama Tuhan na sida salam tahun na sida Tuhan mamilang-milangi ari-ari na pinasahami Tuhan debata songonima ng bangso namion bonon nami do tayang nami Tuhan pasu-pasu mabangso nami o Tuhan songonia kapamareta nami Tuhan pasu-pasu salud na Tuhan na portibio pele Tuhan debata porsero hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya sao masakat do lo meniroham urasi hami sedosa pangalosan nami asa badia hami dia dopamu jalo ma Tuhan tanging elit nami on moliate madiho amen marete meita laos tapasaha ma piliata Do
Tatangnya koma pilihan nata papungom martang yang mahita. Ale di bata amanami na di bano gijang. Hodo haroron ni salukut sile kulle honadeng gando na solibas no muliutus. Upasatay masian nasa na nilumito ang pilihan nami tuho. Sejalo megabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu medara moti asau percaya kami pilihanom. Pati bunon hajaw mo itonga-tonga ni kuriam do di portibion. Buhay marokanami marhite-hite to dim. Asalam tadami godang ni selekol-lekol mito kami. Asalam gigirhay madok mo leate tuhom. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliaman namin na di bano gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malo mo ni roham di bano tongson di bano gijang, le kung matuhami sa dungun siapari, say sama dosa nami songop panesa nami, di dosa nongon namar dosa tuhami, unak kami tugitu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahum. Di sodako Tuhan de batama buhina toho jala asima rohana midao. Di dopako Tuhan de batama buhina toho jala di pasaur komada mena tuto di munabi. Di hamuna donga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus, hami parhobas saluhuna, nama kubasi di minggu pukul 10, madok tu hita saluna, selamat hari minggu marita saluna, horas madihita.